It is eefkes lyn, mar sa klinkt it hjoed wer op de sportfjilden. Foar it earst meie de heiten, memmen, pakes en beppes wer oan de kant stean by de wedstriden. Ik fyn it hiel moai om dat te sjen, sadat de beppesizzers hjir bezich binne. Ja. Hang op! Goalkeep! Dit is de earste kear dat we der wer by meie wêze, dus ja, dan gean we direkt foar. En dan goed oanmoedigje, goed Goed juichen. oanmoedigje, ja, zeker weten. Ja, dat dogge we zeker weten. No, normaal komt myn mem allinnich, want dy moat my noch hinne bringe. En no koe myn heit der ek by wêze. En it wie ek de lêste wedstriid. Ik moat altyd mar wat saaien, want ja, dan wie se toen it fuotbaljen en as dan it fuotbalwedstriid searest ik, wie in sfear by. Nou, dan is it achtergrûngelûd wol, mar dat is net hiele folle oer natuerlik. No kinne we sels ek even in potsje fuotbal sjen hjirre. De klup is bliid dat de gesellichheid wer wat werom is. Wy binne bliid dat we no echt de minsken wer oan de kant krije. En do sjochst it hjoed ek wol, de minsken binne hiel bliid en it binne ek gjin grutte getalen, it binne gewoan moaie hoeveelheden. Dus it hie foar my altyd wol kind. Lytsjes fuotbalje en hjir binne wer folle mear dan mear fytsen, mear auto's, it is allegear folle better. En de sfear is folle leuker en ja, dan praat je mei mekoar en in bytsje wat fuotbalje. Dan meie se lekker juiche en dan dat fyn ik gewoan leuk, dan mei ik lekker rinne en de hiele tiid juiche. Wiene se goed oan it juichen en oan it oanmoedigjen? Nee.